Aengx hoqc joux mienh waac yiem eix nza'hmien naaic heuc hnyouv? M'gux Don. M'gux Don. Naaiv M'gux Don oc. Ih jaax hnoi mangc gaax jiex daaih ninh mbuo zoux daaih hlang nyei norm M'gux Don. M'gux Don. Mv norm yaac heuc M'gux Don naaiv aiv nyei. M'gux Don. Meih gorngv guaa naaic meih nanv jienv bun mienh hiuv duqv gaax. Meih zorqv naaiv cuotv daaih mangc gaax bun mienh buatc, fu'jueiv haih hiuv duqv guaa se haaix nyungc. Guaa haiz mangc gaax meih gorngv guaa naaic hnangv nor. O, naaic guaa. Naaic guaa. Heuc haaix nyungc guaa laah? O, guaa wuom. Mangc gaax, tov mangc mengh nyei. O, naaiv heuc guaa wuom oc. Mbuo mienh muoz-doic aac, heuc guaa wuom oc. Naaic meih nanv naaic heuc hnyouv? Cong. Waac, gux faam ninh gaatv cong loh, mienh muoz-doic aac. Heuc cong, heuc cong. Aengx bun mangc nzunc gaax cong. Ninh oix maeqv cong daaih norm guaa. Ninh duqv 83 hnyangx, mv baac ninh corc henv nyei, haih zoux nyanc nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gan Yesu, lunx nyei ninh gan jienv Yesu taux ih zanc aqv. Ninh nyei mbuox heuc Faam, Faam Naix. Ninh mv maiv die. O, die biaux mi'aqv. O.